Kera nyuma ya kimera kia miraa kurumirwa ni mathina nkabo gwa kagita, bamwe bakari ntere cia Kanjo, Igembe Central, ni bethirwe bakigeria njara yao kiri urimi bwa makuyu, indi kagitene gaka ibethiritwe bagitara athara inene kuumania na kurita kwa urimi bubu ni wagi bwa thoko ya makuyu, aria batigi nandi bakiria makuyu jaja kana kwendaniria gatigati kabo bongwa. Marion Karugi ari na ripoti iji. Riu, arimi baba makuyu kuuma Kanjo ni bethiritwe bari na iromba kiri thirikari ya kaunti ya Meru ukulukira ministry ya urimi kwona uria bautonyera kwonokia urimi buu, baumba utethuka uturone na bariua bacoerwa thoko na kwinjirwa ithima bibingi niuntu bumba kubatetheria batature kwilila ni kuitanga miraa bakithwanacia urimi bwa makuyu bukabatethia. Inkuromba thirikari cionthe, kaunti na kinya thirikari inene, bagiconsider arimi bangi bara barimaa samaki, Kanjo batwi tuconsidwe, na gukombika tucwirwe thoko. Ready market iria akui yumba kwijira akui ki murimi, iria yumba kumutethia. Ti bana aria batwi tumba gwikia, ni aria tumba kwijirwa into bietu, twaketha samaki cietu tukamenya tutitha twina challenge ya kwendia, hiyo itakuwa ya maana sana. Kwa yeli, na gwetu inthe ukame kinya ketha nukwona, kinya ketha tuciumite tugekira tundu itukai, kenda turima samaki, kinya ndu iu ciongwa nacio i changamoto. Untu itukumenya agriculture devolved, itukuromba thirikari itutethie kinya na nduji, bagatwinjira kinya mbwau ciakui. Batu support ndene ya nduji, ma intakes na gututhithiria connection ya nduji bwega na guti na kwa kurita ruuji, bakatuthondekere boreholes, kenda arimi baria nabo bekuo bamea gutetheka bwega. Na gavana wetu agetikira, yani, gukua undu uu wi murigo ari we, na arimi aria me guku no maigue megutetheka, na aria mena, na ningi tukiruta thamaki iu na nja, tukona, yani, kwina kindu gikuoneka. Muno muno tukona thoko cia na nja, tutige kuuga aa Kanjo. Iromba ringi ni utetherua na irio bia kurera makuyu, biria bakua biri goro muno na batikwona mbeca cia kuura, nontu biria bakuthukuma makuyune ya ni tubeca tukai muno. Thirikari ya county itutetherie na biakuria, na biakuria twendeirwe bei imbea, na biombeka bikinye ukui na batwi. Tontu batwi tukoona tukona biakuria bia kurithia samaki, twarithia nkuruki. Bwa yeli kuri antu bakwenda kurithia samaki na batina maratasi ya yekirwa kirinyene. Ni romba riakwa tutetherue, antu bonthe batetherue na kweyanwe njira ya uwazi iria yumba ukinyira muntu enthe uria na rui na uria akwenda kurithia. County government nontu ni supportaa urimi. Tukiromba bacue njira, baurie njira gukurukira ministry ya urimi, buria kinya biakuria bia samaki biumba gukinya area ii yetu, kana biumba kwithirwa biina antu tumba kwenda kubiona, murimi akona wa kugira biakuria biriku, biakuria bira. Kenda tumba kurithia samaki njega, na samaki ciina quality, na samaki ikunenea bwega, na samaki igukura bwega. Bariua bakona thoko kiri gicio mbunge kii, na kinya bakaewa mathaga ya wika makuyu riria bakethete, yatikathuke, buu bwatetheria ukiri biashara iyo, na bakagunika nkuruki. Ngavana wetu ni murimi wa samaki, ni mbije marinya ya waria yari ya samaki. Uni gintu kia mbere nkimuuria uu, nontu urimi bwa samaki ni devolved bwendene counties, na ageri gutubwithiria antu tumba kwendia samaki ndene ya mostly Igembe Central, nontu Igembe Central ni gatigati ka Igembe, nontu kwina Igembe North na South, twi gatiati. Gukombika antu tumba kuthithirua antu tumba kwendia samaki, yontu Kangeta, tukathondekerwa factory. Au factory iria iri, no tuthondekerwe inya factory ya samaki, nontu twina samaki cia kung'ana. Number two, arimi ba samaki no basupportwe na aria kumba kuthondekwa itare ya samaki, tauni injega, iria antu bagwita kuria bwega. Nontu ya riria tukethaniritie antu babaingi, ciitera ciina thina ikuthuka. So, kwabua muno tukethira twina coolers, kenda tumba kwona costo. Samaki riria twaketha, muntu akenda Sempala, atikende na mauri ya guta. Muthia jwa icunci kia bithatu rugonone ruu rwa mwanya, kuuma miraene gwita makuyune. Ni ni mwandiki na mukuthuraniri rugono ruu Marion Karugi wa Naftali.